Tere, armas! Mina olen Triinu ja olen täna teadvuse avardaja. Kõigile nendel inimestel, kes on hädas oma ärevusega või depressiooniga või nad tunnevad, et siin elus on midagi veel, aga nad ei tea ja nad ei tea, kuidas sellest olukorrast välja tulla, et teada saada, mis see midagi veel on. Ma jagan sulle mõningaid neid asju, mis siis võib-olla aitavad ka sul läbi minu elu natukene muuta oma reaalsust. Ehk siis, et kui me saame aru, et me oleme täna võib-olla sellises halvas kohas. Me oleme halvas kohas, kus sa ei tunne ennast hästi, sul on energiapuudus, sul on nagu ohvriteadvus ja sinu identiteet, sa tunned, et sa ei saa millegagi hakkama ja ma olen selline ja selline. Ehk siis sa näed seda, et sa oled loonud endale sellise reaalsuse, kus sa ei ole sellega rahul. Ja mina olin sellises olukorras 10 aastat tagasi. Ma olin loonud ise sellise reaalsuse, kus siis mul olid negatiivsed mõtted. Ma ei osanud neid ümber pöörata. Mul oli negatiivne suhtumine maailmasse. Mul oli negatiivne suhtumine meestesse, rahasse, ettevõtjatesse, rikastesse inimestesse. Mul oli igal pool oli selles mõttes väga negatiivne vaatenurk. Ja see olukord, mida ma olin endale loonud, oli tegelikult minu enda ju looming. See oli minu enda looming, sest minul oli vale vaatenurk elule. Mul oli täiesti vale vaatenurk. Ehk see tähendas seda, et nüüd on see koht, kui sina seal oled näiteks, et sa saaksid täna aru, et kui sina oled täna sellises olukorras, et sul pole tervist, sul pole raha, sul pole tööd ja, ja sa mõtled, kuidas sellist olukorrast välja tulla, siis ma võin öelda, et on olemas 2 vaatenurka inimestel. Üks vaatenurk on see pool, et nüüd on kõik läbi, nüüd on läbi kukkumine ja kõik on nagu halvasti. Ja teine variant on siis inimesi, kes siis näevad sellest uut algust, uut võimalust ja potentsiaali. Ja see tähendas minu jaoks tegelikult seda, et ma nägin uut võimalust ja potentsiaali. Sellepärast, et ma hakkasin tegelema oma sisemaailmaga. Ja ma sain aru, et kõik need vaatenurgad, mida ma olin loonud, et elu on kannatus ja mehed ja raha ja kõik on selline ja selline, siis need olid loonud mulle negatiivse reaalsuse. Ja ma ei soovinud enam seda negatiivsest reaalsust, vaid ma soovisin üle selle reaalsuse minna. Sellepärast, et kui ma hakkasin õppima ja tegelema endaga, siis ma sain aru, et ma olen teadvus. Ma olen kõige võimsam teadvuse tasand. Ja see tähendab seda, et ma ei ole mitte kunagi piiratud ei olukorra poolt, raha poolt, mineviku poolt, inimeste arvamuste poolt, vanade mustrite poolt. Ma ei ole millegi poolt piiratud. Kujutate ette, kui te saate selle reaalsuse teada. Ja see tähendas seda, et see teadmine pani mind otsima, kuidas seda reaalsust muuta. Ja see tähendab seda, et ma hakkasin tõstma igapäevaselt oma sagedust. Igapäevaselt, et muuta oma sagedust. Ma muutsin ära oma identiteedi. Kui vana mina tegi raamatupidamist ja arvas, et see on tema roll, identiteet, siis ma muutsin ära selle vaatenurga. Ma olen täna teadvuse avardaja. Minu võimalused hakkasid muutuma. Minu elu hakkas avarduma. Ma teen täna inimestele seansse, näitan neile uut võimalikkust ja ma elan täna täiesti teises kohas, kus ma elasin varasemalt. Ehk siis see olukord, kus sina võid täna samamoodi olla, sul on vaja aru saada, et see ei ole lõplik tõde. See ei ole tõde. Sellepärast, et meil on ülioluline aru saada, et meil on vaja tõsta oma teadvust
kõrgemale, kui see kehas olev teema on meil, kas see on kehas või elus või töös, ükskõik, et meil on vaja muuta oma identiteeti, et mitte jääda sinna ohvri identiteeti. ja ja see tähendaski seda minu jaoks, et kui ma nagu hakkasin aru saama, et kõik on energia, siis ma hakkasin tooma uusi teadmisi oma energiasse ja just neid kohtasid, mis avardavad mind. Et kui ma sain aru, et kogu elu olen arvanud, et elu on üks pingutus, et mida rohkem ma pingutan, seda rohkem ma siis saan. Ehk siis ma pingutasin, ma tegin hästi palju tööd ja ma põlesin ju läbi, ma sain ärevushäire, ma sain depressiooni sellest, et minu sees oli see koht, et kõik asjad tulevad läbi pingutuse. Et ma pean hiilgemalt rapsima, ma pean hiilgemalt kogu aeg nagu läbi pingutuse seda tegema ja see oli väga vale energia. See viis mind sinna kohta, kus mu energia oli miinuses. Mul ei olnud energiat ja ma ei tahtnud enam seda kogeda. Ma olin valmis ja lubama endal elada kerguses. Ma tegin otsuse, et ma valin elada kerguses. Ma ei taha olla selles pingutuses. Ma valin olla kerguses, loomises, lubamises, külluses, usalduses. Need on need koodid, kus on uus energia. Sest meie vanas koodis on siis see, mis viib inimesed sinna ärevuse, depressiooni, läbipõlemisse ja veel vahet pole, millistesse raskustesse, haigustesse, ongi see pool, et inimesel on ellujäämine. Ta arvab, et ta peab kogu aeg tegema seda tööd, mida ta on õppinud, ei pea. Teiseks on meeletu suur kontroll, ta kogu aeg kontrollib kõike, ta ei luba üldse endal elada voolus ja just oma elu tempos, sellepärast et see meeletu ellujäämine, siis puudusteadvus, väga suur puudusteadvus. Tegelikult on vaja jõuda küllusteadvusesse ja hirmud, et kui meil on väga palju hirme, siis inimene arvabki, et tal on hirm, ta ei julge edasi liikuda. Aga hirmude taga on täielikult turvatunde puudus inimesel, mis on lapsepõlves siis saadud ja puudub usaldus elu suhtes. Ja kui meil neid ei ole, siis me olemegi selles vanas energias ja me ei tunne ennast hästi. Aga meil on elus võimalik tunda ennast väga hästi. Meil on võimalik täna muuta oma reaalsust, vaatenurka ja see on see, mis loob sulle uue piiritu reaalsuse. Ja kui mina siis 10 aastat tagasi olin selles halvas kohas, siis ma sain teada, et kõik on võimalik, kui ma muudan oma energiat. Ja see oli nagu see teadmine, mis avardas minu jaoks kõiki asju. Kõik on võimalik, kui ma muudan oma energiat. Ja ma hakkasin igapäevaselt tegelema sellega, et ma muudan oma energiat. Igapäevaselt. Kui sa soovid, siis saad seda küsida, kuidas ma seda olen teinud. Ma sain aru, et ma ei ole oma olukorra vang. Ma ei taha sellist elu, nagu elasid minu esivanemad, vaid minu reaalsus on täna elada elu loojana ja luua ise kõige parem elu. Ja see tähendas seda, et minu sisemine seisund määrab minu välise reaalsuse. Ehk siis, kui minu vana mina tundis, et kõik on raske, ma ei saa sellega hakkama, ma olen selline ja selline, siis ma muutsin ära oma sisemise seisundi. Muutsin ära oma sisemise seisundi, oma identiteedi, ma olen täna teadvusavardaja ja see tähendabki seda, et kõigil inimestel, kellel on nagu kehva olla või mis iganes, siis ma näitan seda kohta, kuidas saada luua elu üle selle reaalsuse. Ja see tähendabki tegelikult seda kohta, et inimesed saaksid aru, et me kõik oleme loojad, mitte ellujääjad. Ja sa saad aru, et sa oled energia. Ja energia on see, mis on kõige suurem väärtus ja varandus.
ja see tähendab seda, et oma energia eest tuleb sul kogu aeg hoolt kanda, sest alles siis, kui su energia kogu aeg tõuseb, siis see avab järgmisi uksi, uusi reaalsusi. Ja kui ohvriteadvuses olev inimene mõtleb, et ma olen nagu kogu aeg pisendab ennast, milline ma olen, siis tegelikult on minu identiteet või minu siis põhimoto on see pool, et mina olen täna see inimene, kelle reaalsus kasvab, kelle elu kasvab, kelle rikkus kasvab. Ja mina olen see, kes määrab selle, mitte keegi teine. Et ma valin olla oma elu sageduses ja ma ei vali enam olla selles mõttes oma esivanemate, vaid mina olen oma elu sageduses, oma ühenduses, oma algallikaga. Ja mina loon ise oma elu omade mõtetega ja omade tunnetega. Ja see on taganud mulle täna selle, et mul on hea tervis, mul on hea olla, ma loon seda, mida ma päriselt soovin, millist elu ma soovin, seda ma loon ja ainuüksi sellega, et ma muudan oma energiat. Ehk siis olles kerguses, rõõmus, avatud. Ja minu elu on täna täielikult teine. Nii et aitäh sulle, kui sa mind kuulasid ja sa tea, et kõik on võimalik. Kui sul on täna mis iganes raskus, siis see on just sellepärast, et sa kasvaksid sisemiselt. Sest läbi nende asjade, mida mina olen teadvustanud, muutnud, on minu elu energia tagasi. Ja ma olin seal 10 aastat tagasi selles kohas, kus ma mõtlesin, mis nüüd teha? Aga 2 võimalust. Ma valisin selle, et kõik on võimalik. Nii et kui sina oled täna selles kohas ja sa ei tea, kuidas siit välja saada ja sul oled juba kõiki asju proovinud, siis äkki mina võin olla see viimane õlekõrs, kes näitab sulle valgust. Aitäh sulle, armas, ja imelist päeva!